Hwnkhe norok no bo tlang sio da yango. Ma, tini le sujug subida no tini khai. Tam sujug tong boro. Chwng bai. Tam kheto. Buini yagulo bui masa o. Sabni yagulo thang. Buini huk togo ta. Ayang bo khugo thang riwan ta. কত ফ্যামিলি স্যার এখানে? तीन। मतलब तो यही तीन हो ना? है, नहीं जाना है। ये तीन को नो। क्या करूँ बताओ? Mo haja hamliya. আমার যতদূর সম্ভব সোলার প্যানেল ঠিক আছে, ব্যাটারিটা চেঞ্জ। ব্রিজের পরে, এরপরে ব্রিজের থেকে একটা ছোট্ট স্প্যান জায়গা কারেন্ট নেই, আর নাহলে সবটা আছে। হ্যাঁ। তো Twi khe boron nwng bandro twi. Yang tola o nwng yo. Non, om bai, bai ni, kono khlai gana ya na? Khowai, তারপরে ডিস্ট্রিক্ট বাউন্ডারি নিয়ম। এই তো ওই সামনের পাহাড়টা, এইটাই খোয়াই পাহাড়। খোয়াই। Yong nwng bazar khe borok khe hati khe yango. Ei. Mare hadok ka beri thang. Twi, tinta dabi. Abo chwng yang sawi ako, chwng o khe. জলের সার্ভেটা থাকবো। জল, পানি কা সার্ভে। এই রাস্তা দেখবো আর কি, তারাই। কারণ আমরা Watwi wamani somoyo par মানে কত শর্ট হয় নাকি দেখবো। Yang ote nodi দেখা যায় যদি প্লেন আছে। Kwrwi, twi bo kwrwi, bang iko, ma ma tugo ya, swk bo phaimani, ani bwsai ba. Chwla borok bo, bo tam phaiman ba. O swkango, o swkango lama swbai. ও bridge pass করে বার করে রাখা যায়। Khas jaga tongmala chwng norno nong jaga. Twi rok man phano jaga no saita twlang twlang. Aro hwnkhe twi tongo, current tongo, tongo. Abo to nono simi ya ble. Nwng noksa nokni bagwi to thangwi to abo wngya ble. Khakai group khaiye waisa no jumya puno bason kahai. তারা ওখানে কি তা করে, স্যার? বা ও দুগরাইও করা যায়। Bisi bwswk? 20-25 bosor lai kha. Tam khe chalai songno? Ko ani cherai rok khai yango kam khaina thango. Tai kisa sujug subida ba. Yang biyango? Yang i Hatimara phaiching rok. Hatimara bo biyangni? I ko i hinu huru tongo. Mane abo biyang side o kwlai abo? Khowai, Khowai. Khowai na? Tam para hanjak ba no nomo? Sima hwnkhe Haduk Dugra bo hino. Ebe Ramesh Chandra Para bo hino ta. Hwnkhe block khe bo block tongmani? Hejamara block. Hejamara block. Gana hwnkhe? Mohanpur. Khowai bai se gana? Khowai bai se gana chimo. Hwnkhe norok oroni simi hati eba bazar le boro cha? Chwng iko yang Khowai masa ta chimo sujug subida ba. Iko iko Mare Haduk, Sonkhola. Hwnkhe bisi bisi kam nangkha, hwnkhe Hejamara thango, Yatrai thango, Bolkasa thango ta. Hwnkhe norok o kami khamani bwswk balok khang kamo? O ma balok khamo. Tangwi aswk kwchal man norok nok tang tongphaikha ba? Aswk hachalo tangwi norok nok tangwi tongphaikha hai khe? Nok to chini sujug subida to chwng banchina to ma nainai bwle. Ai khe huk rok da khayo ro? Huk khayo. Kheto rok to tongo ro tola ro. Huk khaiya ko bai khe hwnkhe buini mai ranani somoi wngkha hwnkhe phaidi khaipaidi hwnkhe chwng ma raio ma khaio. Oro tabuk nok bwswk tong, nukhung kok bwswk tong? Tin ghor. Tin ghor no. Nok tham ta na? Nok tham. Hwnkha khe norok je nokni sujug subida oro se. Hwnkha khe norok agi nini achai jonmo norok achai mani bo jaga achai? Ani achai mani de, ani achai jonmo hwnkha waisa ma Garing Para se. Garing Para se. Oro nwng oro hamjwk phaikha. Atwi da? Hamjwk phaimani hwnkha i ko Chibukhoro thango. Hwnkha ama Chibukhoro phano sujug subida kwrwi. Hwnkhe chwng oro taikcha yango wngkha mano hwnwi chwng oro sewi phaikha ta. Hwnkhe tini to nokni amchaini chini minister sir chong phaiwi norokno naiphaikha. Hwnkhe mankha hwnkhe borok mankha ya norok gosikha hwnkha hwnkhe norokno teibo ayang gana o lama kinaro khe talangnani norokno. Ang le ang ayang thangya sir. Tamni? Ang khe thik kok. Tamni? Norok ano bwthar bang kalang di, norok ano jesa bang khai di. Ang hachago hachago ang thangya. Tamni? Cherai phangjini simi no bipod kwlai phaimani ang o hachago thangya ang. Tabuk norokno o bipod nugwi no bipodni katinani bagwi norokno gari malkhung kathoknani bagwi romdi hospital rogo tini nwng obo hai khe nini nwng oro hai khe kwlai tongkha, nwng tabuk hospital bo thangmaya wng tongo. Aro rogo thangkha hwnkhe hospital bo gana. Hospital gana phano ang yang sujug subida, ang yang o phone number rok nahajak tongkha hwnkhe ang mo gokha hwnkhe ano takhuk rok bukhuk rok norok ano kisa twlang phai bai di hwnkhe twlang phaio hwnkhe ang tobo pahani bithi boknani hinwi se ano twlang phaiya ang sa holiya ta. Hwnkhe ayang o bo to norok sujug subida, sujug subida yango se. Kam rok khlai chanani buini nukhung buini hugo. Iko naikhlai naina bai iko nok se nuhur tongo. Khowai. Nuhun kai bo khwnao. Yango khai nuhun bo khwnaya. Abono ayango nini block se ayango hwnkhe ba nono nini ayang phajingo gana oro tongbo ani block to Hejamara block. Sira Mohanpur. Ngai tabuk norok, tabuk sir chwng norok bai malaina phaikha, norok tabuk bong thani tamo nai nangkha khe lama rok abo Lamani bagwi chwng sujug subida, chwng lamani bagwi borok rina muchung khai rithun, amo bo suja suji kok ang khai. Aswk oto bosor tong phaimani nahar nahai huya, borok naharwi se naiya. Hwnkhe vote nina phuru ang usuk ang sarugo. Vote nina phuru khe bole no, oi phona. Nwng mwtwi vote marina, mwtwi vote marina, chwng ri tongo. Chwng bisa phano koroya. Chwng bisa phano koroya, sir. Agi rogo bo hai khe nong amchai neta rok phai rogo ma malai phaikha norok bai. Phiya ba tabukni o, tabuk wng tong jora no neta rok hwnkha khe chini amchaini borok khe phaikha. Nono kok ri kwlangkha, ri bo kwlangnai. Gabono bong thani bwskango nwng tamo sana muchung sangwi narwkdi. Ang iko sanma bai ko lama subida, current. Ani aswkno chwngbo tang chanai ba borok. Ration card olo to tongno, ration card. Tongo. Thwiya sak bo borok tangwi chwng no chari maya bole. Sujug subida chwng sano ta amni bagwi. Thang phai lama simi phano. Khainani bagwi. Chwng Khowai bo ma thango, Sodor bo ma thango. Chwng sujug subida no chwng naio ta amni bagwi. Lama to tabuk nong para phaina bagwi lama to tangwi no tongkha na? Lama phaikha do. Current phaikha, 2012 dang tamo buphuru phaikha. Hakchal hinwi se kiphilwi rohorkha. Hwnkhe tamoni pore hwnkhe tamkha mo solar ri phaikha. Ang bo ang nogo kwrwi bologo thangjak. Ani bahamjwk song. Aya, chibo khortwi twi phaikha. Dugrai, dugrai, dugrai hinwi dagwi phaio. Mwtwi phona, mwtwi phona hinwi. Hwnkhe ayang borok rok phone number nahajak ba sahori rikha, sahori rikha hwnkhe. O, thangbai gra de, thangbai gra de hinwi ang bo phone wngko twijak ani chwla bo phone tong bola. Nahar bai gani, nahar bai gani hinwi nahar ebo hor sal. O jaga bo. Yang. Nani. Hwnkhe, o, gokhai. Yang hani sari. Yang hani sari. Obo bo block ni under o nok o. Hejamara block. Hejamara. Nok borok hati salai. Iko Khowai chao. Hwnkhe Songkhla chao, hwnkhe somoi bisa chakhai ba, bo kosol bo thangkha, Dumakari phano thangkha tako. Biyang gana kung no? Chwng gana ma khe yang gana tei Khowai. Khowai. Hwnkhe nang nok tamo Hejamara khe chalo. Chalo. Age bisi bwswk wngkha oro je nukhung khai tonglai. O, obo para kotor saki. Aki para kotor si tak bai kha. Yang nang sali. Age para kotor. Hwnkhe age para kotor khe aro ni borok biyang sei thangbai. Thamai kwtal jar jemne jan pusok twi. Hwnkhe tabo oro nukhung khumsuk tong. Kwthang. Kwthang. Oro tongnai chao. Oro taswk lama kwchalma tabo montri rok phaijak, EM rok phaijak, BDO, SDM phaijak. Norok hwnkha oro ni borok teisa gandar twlangna muchung nok thangna muchung. Norok thangna da muchung. Abo to subida ma khe thangmano, tam thangmaya ma. Norok oro khe bahai khe chalaisa. Iko mutui ta aji o chalaio paikha. Tamo ajalai, tamo income tong oro. Haino je mantwi ta, tai tamsa. Huk rok do khai. Subida to khaibo huk khaikha. I ration man kisa phiri malaikha. Abaino tuki taki khai. Mane kulum kwsang khe norok bahai khe o jaga twlang lai. Haino iko tabuk nugya wak warjak wngko wak wngko kanya si tabuk sokya. Tamo tlangnai. Gari gura lama chaya. Current rok bo kwrwi oro, solar rok bo se. Na, eta bed tu. Ani mung khe tamo? Krishna Charan. Krishna Charan Debbarma. Actually, Dumrakari dok VC ni under kwlaio, under Hejamara block, o Gutichura, Gatichura. Gatichura parani bumung khe Dugrai Kaitor bai bo onek chalo. Chwng Dugrai Kaitor o gari kabui se oro him phaima se prai 2.5 theke 3 kilometer. Hwnkhe bongoro phai nai phaimani borok only tin family o jaga o. Khe obo mane election ni swkang bo saimanya je bongoro para tongo hinwi. Hwnkhe chwng khwnakha je o jaga para tongo hinwi se chwng hothat khe chwng EM bai kok salaiya khe tini, chini Mohanpur SDM, chini Hejamara block ni BDO, DWS ni SDO, current ni SDO soho chwng tini o jaga visit khaikha. Borok nainaimani yang Khowai bai khe khorang se khwna holai tongo. Hwnkhe tabuk chwng borokno swngkha je borok khe Khowai ni under o thana de muchung, naki chwng bai no, chini Hejamara block o tongna muchung, abo tak bongni upor totally depend khainai. Chwng next visit chwng Khowai ni chini Ramchandra Ghat ni MLA, aroni MDC totha EM soho, yang tei Khowai ni SDM soho, chini Mohanpur SDM soho, tei waisa visit khaiwi Borok no decide nathung je borok biyang thana. Borok jodi Khowai thana muchung khe chwng borokno Khowai rohornai. Borok jodi sodoro tongna muchung hwnkhe chwng borokno sodoro bo tonnani gosu. Sir, omo hwnkhe mane bo block ni bising Hejamara block ni bisingo? Hejamara block ni bisingo kwlaio. Mane jotoni sai remotest mane bisi durgom tamo o jaga para. Onyanno parani tulonai obo jotoni sai para khasa. Borok khe aswk bolong kuthungma o bo bisini simi tang bagwi o jaga tongkha, borokno onyo jaga settle khaina amhai wansukmung rwjak tong nang. Borok actually buphuru simi tongkha, abo to chini prai 30 bosor jabot wngkha na, oro phaimani borok 30-35 bosor. Bahai khe chalai tong borok o jaga? Na, oro to borokni o jaga rok, oro maximum jaga borokni yago, borok oro je tongmani chwng je nukmani. Oro nini muya theke suru khe oro kwbangma mwkhitwng rok manthogo. Oro mwkhitwng rok twlangwi, mwikhumung rok twlangwi. Ebong oro je jaga tongma hai, onyo jaga nok se thangkha hwnkhe aswk jaga manglak. Tang sir, nong chai tongmung Khowai eba yang sodoro tonnani. Hwnkhe khe borok oro ni level le kutulna gode gosi o jaga jomi yakar thanani harok yakarwi. Borok kutulnani gosiya, borok bongno paranani yakarna muchungya. Hwnkhe chwng abono tabuk puila chini samung DWS oro phai borok survey khainai je o tolao twi bahai khe mannai. Current to kwrwini aswk hachal, current o jaga tubunani hinkhe khuti kwbangma nangnai. Hinkhe lama bo chwng obo Mohonbari bai tei yang chini Dugrai Kaitor tei yang Khowai bai bwswk distance tong, abo naiya koi je gana a jaga no chwng borokno involve khai rinai ta. Current rok hwnkha khe tamo? Current obo chwng obo survey khainai. Solar tongo, solar. Tak to apatoto solar tongo. Ebong taisa solar barina bagwi chini montri to twi mankha. Twi mankha hwnkhe chwng abono solar baino bongro twi ni bebostha bo khainai. Okay. Point tongo je chwng borokno oro 11 KV chwng sung tuna hwnwi hwnkhe kom se kom 2 theke 3 koti taka rok hoito bai phan mano hwnkhe. Current simi se. Current simi. Current simi se. Hwnkhe chwng abono jodi o jaga 50 lakh bai se solar wngwi thang hwnkhe 50 lakh simi tangya chwng solar thepana bwswk nangba. 2-3 lakh hwnkhe solar thepawi twi aram se phairi mano. Mo Hejamara block bo bisi. Dumrakari dok bisi. Dumrakari. Hejamara block. Bebagwi oro nok bwswk? Tin family. Nok tham. Thik.